Avuxeni varhandziwa va hosi va ndlu ya vukwintsimi hinkwako lomu mi kumekaka mi ri kona tikweni ra Joni Mozambique hi ku angarhela matlhelo hinkwawo mi pfuke mi ri njhani lomu mi pfukaka mi ri kona kasi hina sina dorobeni la Xai-Xai hi laha hi rhekotaka hi ri kona nongonoko buku wu ri yini wa siku ra namuntlha hi pfukile swinene matimba wa hi londzovota swinene namuntlha hi nghena hi hlokomhaka hi leyi yi tsariweke hi buku yi ri yini laha hlokomhaka inge masungulo ya tikereke ni swiambalo leswi hi swi ambalaka lomu tikerekeni leswaku va swi nga va swi tenge njhani a ni fambi ni ri nexe kasi namuntlha mina ni famba na yena bava mfundhisi Maphose hi lweyi hi kotaka ku va hi chovha nqolo hi ri xikan'we leswaku hambiloko hi sika hi kota ku va hi susumeta hi le vambirhi papa ye Maphose avuxeni ni mi amukerile eka siku ra namuntlha ku va ni ri na n'wina eka nongonoko buku i ri yini mi pfuke njhani papa hi lana mi ta ka mi ri kona hi swona hi rhandza ku khensa nkarhi lowu hi nga na wona eka siku ra namuntlha la ku va ri ta fela eka nhlokomhaka leyi nge buku ri leyini hina hi hlayisekile hikwalaho ka matimba ya Xikwembu na tintswalo ta xona ha hlayisekile swinene ngopfu swinene Xikwembu xi hi katekisa khensile bava mfundhisi loko ma hlayisekile swinene wa hosi a hlayisile ingaku swi ngo va tanihi masiku hinkwawo mativa siku ri rihile swinene leswi ku ngo hisa matesango hi lawa ma ngo khwela so loko ma ha pfukile bava hi khensa matimba ya hosi hi ndlela ya ku fana na yole ina ke papa yi mfundhisi namuntlha hi kona eka buku i ri yini laha hi nga ta vulavula hi xihlokomhaka lexi xi nge ku sungula ka tikereke papa yi mfundhisi tikereke leti hi ka tona leti ti nga va ti sungurile njhani nakona ti nga va ti sungurile kwini loko hi ku vona ka n'wina kumbe leswi swi nga tsariwa le mabukwini swona hi ta kota ku va hi ya hi hlamusela timhaka ta masungulo ya kereke loko hi ya vona masungulo ya kereke hi ku sungula hi vona Kreste Yesu loyi a tswaliweke hi Maria na Yosefa kambe yena hikwalaho ka matimba kumbe na moya lo kwetsima hi yena lweyi a teke ku sungula hi ku rhumiwa hi Xikwembu a ta na tidyondzo leti ta ku ponisiwa kutani loko hi ya mahlweni hi ya vona ku yena Yesu Kriste loko a fika a sungula ku dyondzisa u dyondzise vanhu vo tala kambe a hetelela hlawula doze wa vadyondzisiwa lawa nga va nyika a ntirho wa ku va yisa mahlweni na ntirho wa evangeli kambe hambiswiritano loko a ha ri kona yena a va kotanga ku sungula tikereke kambe va tshamile na yena va famba na yena va ri karhi va dyondza va mu silivhira etindhawu leti a ri karhi a dyondzisa kambe Bibele yi ku fike masiku lawa nga vambiwa Yesu a khomiwa vambiwa a ya pfuka hi siku la vunharhu a pfuka hi siku la vunharhu kambe loko a pfuka hi siku la vunharhu u tshamile quarantine a ri karhi a famba na vona misaveni majibodi quarantine a tlhandlukela ya tilweni a va tshembisile leswaku loko a ri karhi a tlhandlukela va nga ka va nga suki va ya ndhawu kambe va fanele va ya tshama eYerusalema va rindza a moya lowo kwetsima hi laha hosi a yi tshembise moya lowo kwetsima ha kona ku loko wu fika va ta kuma matimba lama nga ta va endla va timboni ta Yesu Kriste kusuka eYerusalema ku ya fika makun'wini ya misava so Bibele yi loko Yesu a tlhandlukelile moya lowo kwetsima wu tile u xika hi le tilweni hikwalaho ka makungu ya Xikwembu kutani loko va wu amukelile na va tshamile endlwini yo karhi le Yerusalema kutani loko va talile moya lowo kwetsima yi le Bibele loko va sungula va vulavula tindzimi to hambanahambana va vulavula tindzimi lahayana kutani vanhu va le Yerusalema ni lava yendzi Yerusalema va tindhawu to hambanahambana va sungule ku va twa tirimi ta vona na ti vulavuliwa hi vaapostoli se Bibele yi komba leswaku loko vanhu va sungula ku hlamala swa ku swi mahisa ku yini vanhu lava va vulavula tindzimi leti va nga ti tiviki ku munhu ni munhu a twa ririmi la yena ka vanhu lava loko va karhi va vulavula tindzimi hikwalaho ka moya lo kwetsima so Bibele yi le van'wani va sungule ku vulavula leswaku vanhu lava yo dakwa vanhu lava potswile kutani hi loko Petro a sungula ku dyondzisa hi khambi lo rhanga leswo na Yesu se a nga ha ri kona Yesu ile a pfuka a sungula ku dyondzisa a dyondzisa vulavula na vona va byela ku va vanhu va Israyele a vanhu lama va vona ku lava yo potswa
kambe hi leswi swi nga tshembisiwa eka hi muprofeta Joel loko a te hi minkarhi ya makumu vana va n'wina na swidyuhati swa n'wina swi ta tala hi molokwetsima. Hi yo mhaka leyi a yi tshembisile hikwalaho ka molokwetsima hikwalaho ka muprofeta Joel, and a dyondzisa hi siku leri Bibele yi loko a heta ku dyondzisa ku hundzuka vanhu vo tala lava amukelaka Yesu eYerusalema. So loko va amukela Yesu lava vanhu lava va sungula ku va hlengeletana andlwini yin'we, lawa hi wona masungulo ya kereke. So Bibele yi komba leswaku hi masiku yo tala se a va sungula ku va hlengeletana kona, va dyondzisiwa rito la Xikwembu, va ya hi ku va pfumeli siku rin'wana lin'wana a va ya hi ku nghena etempeleni va dyondzisiwa rito la Xikwembu. So Bibele yi komba leswaku loko va ye va talile Yerusalema ku fike laha kereke yi nga endla leswaku van'wanyana va xavisa swilo swa vona leswaku lava va nga ntisima va xavisa, va teka mali ya kona va yi veka minongeni ya vaapostoli ku phakeliwa lava a va ri vapfumali, ku pfuniwa lava va ri vapfumali, ku laha ku nga za ku fika laha ka ku va ku hlawuliwa set wa vavanuna ka vona ku na Stefano, mun'we ka vona loyi a ri wanuna loyi a tele molokwetsima. Va tirha ntirho wolowo, kambe vaapostoli vona va yisa mahlweni ku khongela na ku dyondzisa rito la Xikwembu hi laha Yesu va vula timhaka ta ku fane ku pfuka ka Yesu. So nkarhi wolowo siku rin'wana rin'wana kereke a vanhu lava pfumelaka va ya hi ku engetelana siku rin'wana rin'wana hi laha rito la Xikwembu li vulavulaka ha kona. Entangu kereke yi sungulise xiswo sweswo, kambe loko hi ya dyondza ka buku ya Mintirho a kapitulo 11 hi ya vona ku ri loko va ta ve kereke yi ve kona Yerusalema yi sungula ku va hlangana vakriste va sungula ku divana va hamba va nghena swikhongelo, ku landziwa mintirho yoleyo. Bibele vaapostoli va endla mahlori layo tala, xikomba xi endla mahlori hikwalaho ka mavoko ya vaapostoli. Kambe ku ve na ndzingo lowu nga humelela wa ku va ku humelela wanuna mun'wana loyi va mi vitanaka Saul, loyi a nyikiwe matimba hi vaprista na vafarisi ku va a hlongorisa vaapostoli a va nghenisa makhotsweni. Ku fikele laha ku nga nghena ndzingo wolowo ku va ku dlayiwa Stefano ku khandliwa hi maribye. Kutani loko hi dyondza laha ka kapitulo 11 a vheresikulu liya yin'wana ka mavheresikulu lama landzelaka hi vona leswaku yi komba ku lahaya va sungule ku hangalaka vanhu lava va baleka. Van'wanyana ka vheresikulu bya 9 hi vona laha ku hi dyondza yi hlamuserisa leswi loko va ri lava va hangalasiweke hi ku xanisiwa loko nga humelela enkarhini wa ku dlawa ka Stefano, va hundzele emahlweni ku ya fikela eFenikia ni le Kipra ni le Antioka, va ri karhi va dyondzisa rito eka Vayuda ntsena, kambe van'wana va vona va nga vavanuna lava humake eKipra ni le Krena. Loko va fikile Antioka va vula rito ni le ka Vagriki, va tivisa evhangeli ya Hosi Yesu. Matimba ya Hosi a ma ri na vona, kutani vanhu lavo tala va pfumela va hundzukela eka Hosi. Kute loko mahungu ya timhaka teto ma ya fika etindleveni ta kereke ya le Yerusalema, ku rhumiwa Barnabas leswaku a ya eAntioka. Loko a fikile kona ni loko a vona leswi tintswalo ta Xikwembu ti endleke swona, a tsaka, kutani a va khongelela hinkwavo, kutani ku namarhela Hosi ni ku yi chivirikela hi mbilu. Barnaba a ri wanuna lonene la teleke molokwetsima ni ku pfumela, kutani ntshungu lowukulu wu engeteriwa entlaweni wa Hosi. Kava loko Barnabas a ya eTarsha ku ya lava Saulo, kute loko a n'wi kumile a vuya na yena. Lano hi ku dyondza mavheresikulu hi twa a kereke loko ku ta va ku humelele ndzingo wa ku va vaapostoli va hlaseriwa Yerusalema ku dlawa Stefano,
van'wana ka vadyondzisiwa va Yesu va balekile eYerusalema, va balekela matiko laha hi nga ma hlamusela ku ya dyondza. Loko va fika siniya a va ri na tixaka leswaku a va balekela ku ya tumbela, kambe loko va fika siniya va sungula ku vulavula tlula Xikwembu. Vona va chava va ku David va nge pfumeli ku a yi ri va matiko, kambe vanhu lavaya va sungula ku va tekela enhlokweni, va amukela a ri tlula Xikwembu, va amukela Yesu, ku rhumiwa va Baraba. Loko yi akereke ya Yerusalema yi swi tivile leswaku va matiko na vona va amukela evhangeli, va ya va khongelela, va amukelisa moloko ntsima. Leswo i ve ndlela ya masungulo ya kereke. Kereke yi sunguliwa hi vaapostoli lava yi nga vadyondzisiwa va Yesu Kriste. Yesu Kriste a nga zanga a va ni kereke, kambe a ri ni vadyondzisiwa, kambe vadyondzisiwa va sungula kereke. Amen. Khensile baba mfundhisi a ku va mi hi hlamusela hi laha kereke i sunguleke ha kona hakanyingi, kumbe se nambe hi ku vona tikereke leti ti hangalakeke misava hinkwayo, kun'wana na kun'wanyana ku dzunisiwa vito la Yesu, ku dzunisiwa Jehovha wa mavandla. Ina ke baba mfundhisi khensile swinene a ku va mi hi hlamusela hinkwaswo leswi, kambe mina ni na xivutiso nyana. Na ku twa kahle ke a nga ku si a wu la ku hlamula nambi loko ni nga ha vutisanga, swi vula leswaku ku sunguleni ka hina vanhu a hi nge anti ka hosi Yesu ku va a ta va ri kona laha misaveni, a ku zanga ku ve na la ku nga vumbekiwile kona ku va ku leyi i kereke baba mfundhisi? Hi swona. Loko hi vulavula hi minkarhini ya loko Yesu a nge se va kona, a ku na titempela leti a ti vuriwaka yo sungula tempela ya ku yi akeliwa vito la Xikwembu, hi leyi a va yi vitanaka hi le likupakupeni la Solomon. Ku yivile kona kun'wanyana ndhawu leyi a yi vuriwa Shilo, leyi a ku ri na muprofeta Eli. Tindhawu letiya a yi ri tindhawu ta swivandla leswi vito la Xikwembu a ri gandzeliwaka tona. So kona loko hi ya cuka kona le, a ku vekiwa kona areka ya ntwanano wa Xikwembu. Enta loko areka ya ntwanano yi vekiwa kona, hi laha vaprista a va gandzela Xikwembu kona, ni laha Vaisirayele a va ya va ya vutisa timhaka ta vona ka Xikwembu kona. Mas loko hi swi cuka hi nga vula ku i kereke, kambe a ku ri ndhawu yo hlawuleka leyi a va hlangana va gandzela Xikwembu ka yona, ku hisiwa magandzelo, ku yini. Mara loko hi famba hi ya fika eYerusalema, Bibele yi le loko dyondza a buku yin'wana ya Yesu Kriste, la ku a fika a nghena tempeleni a hlongola vaxavisi, a le ku tsariwile ku yini a tempela leyi, a ndhawu leyi ta va ndhawu ya xikhongelo. And ndhawu ya xikhongelo leyi vito la mina yi fanela ku va gandzeriwa ka laha yi hlawulekisiwile, leyi Vaisirayele hinkwavo va fanela ku ya hlangana ni Xikwembu kona, va hisa magandzelo, va gandzela Xikwembu, va humesa tinyiko ta vona kona hinkwaswo. Era ndhawu ya ku hlawuleka. Manje loko hi ya ka Novo Testament hi ya kuma swa ku Bibele yi le a kereke leyi Yesu Kriste a nga ta yi sungula, a kereke a hindlo, hi ku Bibele yi li Xikwembu a xi tshami tindlwini leti yakiwaka hi mavoko ya vanhu, kambe xi tshama etimbilwini, eka yindlu leyi nga yakiwaka eka lako yi nga yakiwanga hi mavoko ya munhu. And Bibele yi komba leswaku hina hi tempela, munhu hi tempela ya Xikwembu, munhu hi tempela ya Xikwembu. And loko ku vulavuriwa hi ku munhu hi tempela ya Xikwembu, Yesu Kriste u ta sungula kereke leyi a tempela ya kona ku nga yena munhu. Então eprisarazam a swi hambana hi ku khale kereke a titempela leti ya ku hisiwa magandzelo koho, kuma hi wa magandzelo kona hinkwako laya. Masi nyamutlha ka siku a tempele leyi Yesu Kriste a bitaraka ka yona hi munhu loyi a pfumelaka ka Kreste, a munhu loyi a pfumelaka ka Kreste hi yena tempele. Loko va vulavula hi kereke ka minkarhi leyi a ku vulavuriwi hi yindlo liya hi nghenaka ka yona, kambe a kereke i munhu loyi a amukelaka Yesu, hi yena tempele. Buriso Bibele yi le Paulo ku na mavirisi man'wana laha nge a mi swi tivi ku n'wina mi titempele ya Xikwembu ke? Loyi a nyamisaka tempelo ya Xikwembu, a nyamise tempelo ya Xikwembu, munhu yelweyo a ti vangela nandzu hi ku nyamisa tempelo ya yini ya Xikwembu. Ntamu leswi vulaka leswaku a kereke nyamuntlha leyi Xikwembu xi yi langutaka
i munhu loyi a pfumelaka. Loko hi vulavula hi Yesu a nga tshama nga le tempeleni ku fana ni leswi minkarhi ya khale a reka yi tshama tempeleni. Maji Yesu Kriste a loko ya fika kerekeni a nga le kerekeni ku kereka, Yesu a tshame ka munhu loyi a nga pfumela. Endhawu le kerekeni le ko wa ndhawu leyi ya ku le ka yindlu liya yi yakeliwe ku hi ya hlangana hi dzunisa kona, hi dyondzisiwa rito la Xikwembu na hi nga tsakama. Maji Kriste a nga tshamanga tempeleni liya ya ku yakiwa hi mandla. A kereke hi wena lowu nga pfumela. Epristwini ya moya lowo kwetsima a wu tshamanga le tempeleni. Porque loko ya dyondza Bibele koho ko le ka Yerusalema loko ka kereke loko yi sungula, loko moya lowo kwetsima wu ta ili kutani moya lowo kwetsima u xika henhla ka vona, u tshama henhla ka tinhloko ta vona, swa nga hi langavi la ndzilo. A wu vali Bibele ku kutani moya lowo kwetsima u tshama lomu, u xikela lomu ndlwini, kambe ili u xike henhla ka tinhloko ta vona. Enta sweswo swi endle leswaku veni swi hi komba leswaku a Xikwembu a xi bitari ndlwini leyi nga yakiwa hi mandla ya vanhu, kambe Xikwembu xi tshama laha eka loyi a pfumelaka. Kutani hi ndlela yoleyo hi lava ku vula ku ri nyamuntlha loko hi vulavula hi kereke a hi vulavule hi yindlu leyi hi hlanganaka ka yoho, hi vulavula hi loyi a pfumeleke, hi laha Kriste a nga tshama kona. Prisi u ta kuma leswaku minkarhi yo tala ku na leswi swi endleka hi mphazamo wa ku loko munhu phakati ka vhika le podi ni dakwa swo nyiya siku lele ni ya ku gereja, swipodi ni rhuketela podi ni maheta swo nyiya siku leni ya ku gereja. Nyima ni vula ku ri a hi gereja a le u yaku kona, a hi le Kreste ya nga kona. Kreste u le ka wena ku laha u nga kona wena loyi a pfumelaka. That's why ni moya lowo kwetsima a wu tshame titempeleni liya leyi hi hlanganaka ka yona, moya lowo kwetsima wu tshama ka lava nga pfumela. Loko Yesu Kriste a tshembisa timhaka ta moya lowo kwetsima a nge te u ta tshama Yerusalema mi ta hamba mi ya wu teka kona, kambe a ti ni ta mu tisela muchaveleli mun'wana loyi nga moya lowo kwetsima. Siku leli u nga ta fika mi ta va timboni ta mina kusukela Yerusalema ku ya fika makumu ya misava. Enta moya lowu u tshame ka munhu, hambi hi yena Yesu hi yexe loko wu xika loko a heta ku khuvuriwa ili u xika henhla ka yena swa nga hi xituvana, swa nga hi tuva a henhla ka mani, ka yena. A wu xikanga ka xivandla kumbe hi tempeleni, u xika ka yena u tshama ka yena. Enda hi leswi na hina nyamuntlha loko hi ku hi kereke hi vulavula hi lava nga pfumela. That's why loko hi vulavula hi kereke hi vulavula hi lavaya Yesu a nga sungula hi vona va dyondzisa, hi nga va apostola, se vaapostoli va sungula ku xumala evhangeli lava nga pfumela sayeli yona kereke. Hi ku hi vulavula leswaku Kreste yena hi yexe a tshame ka lava va nga pfumela ka yena. Kreste a sungula ku tshama ka lava va nga ha pfumela ku byeriwa hi vadyondzisiwa va yena. Enta se leswi nge a tshame kerekeni xa kereke sa yi li kona ka ku ni lava nga ha pfumeleli. Se loko hi vulavula hi kereke hi lava nga ha pfumeleli, se kereke yi sungula kwalaya yi sungula loko na vona va ya ku chumayela va hangalaka ni tindhawu tin'wana va xumala evhangeli kereke Bibele yi le kereke kutani a yi engeteleka. I engeteleke yini? A yi nga engeteliwi ku tlhamuliwa khumbi la yindlu leyi yakiwa likula, kambe loko a rito la Xikwembu loko kereke kutani a yi engeteleka siku rin'wana na rin'wana. Hi leswi nge a vanhu a va engeteleka lava pfumelaka ku kada siku rin'wana na rin'wana. Amen. Hi khensile bava mfundhisi a ku va mi hi hlamusela hi laha kereke yi sunguleke ha kona na leswi swi nga sungulisa xiswona eka lava va sunguleke swona. Mi swi tile ke vamakwerhu va le karhi va mi hlamusela hi laha ke swi nga ri hi xiswona ku sunguleni leswaku va a ku ri kona lexilo le va nga ri kona vaprista heli laha hakunene va nga endla ntirho wa Xikwembu va ri kona hi lomu ti nga sungula kona tikereke lexilo le kasi ni leri kopakopeni ra Solomoni a va ri karhi va tlhangana varhandziwa va hosi leswaku va dzunisa Xikwembu va ri kona. Kasi ntshima hileswaku va ku tile ku ta sungula timhaka ta ku va tikereke ti sungula ku hangalaka hi loko Jesu a ta va a tswariwile laha misaveni. A hi nge loko se a tile a ri ta betheliwa xihambanweni loko se ku ta va ku sungula tikereke. Leswi hi vulavula hi le ntsindza a Jerusalema hi kona laha vukhongeri byi nga sukela kona ngopfungopfu koho byi va byi hangalaka misava hinkwayo.
hi khensile ke vamfundhisi a ku va mi hi hlamusela hi timhaka leti le Jerusalema ntsindza leyi hi laha ke ku nga ta sungula ku va ku loko se ku hangalakile na va sukela kona ku tile ku ta tswaliwa njhe tikereke ta ku fana na vo Efesa, ku ta huma na vo Smirna, ku ta huma na vo Pergamo, ku ta huma na vo Tiyatira, ku ta huma na vo Philadelphia, Laodikiya, kasi na vo hi ku tala ka tona na vo Sarda ti humile kona le ti sungula ku va ti hangalaka hi tona ke ya tikereke leti ti nga sungula ku va ti ri kona ti va ti hangalaka swinene na hina hi nga la Afrika ha ma tirhisa ngopfu mavito lawa leswaku va swi sungula ku va swi hangalakile kona kwale a ntsindza Jerusalema swi za swi ta hi fikela na hina laha Afrika. Hi khensile ngopfu bava mfundhisi a ku va u ri na hina eka phati 1 leyi ya ku sungula laha hi vulavulaka hi yona a ku sungula ka kereke i nongonoko buku i ri yini, kasi hi ta nghena eka buku i ri yini phati 2 eka wona nongonoko lowu leswaku va hi ta kota ku va hi twisisa leswaku loko hi vulavula hi swiambalo swa kona leswi hi gqokaka laha kerekeni swi nga va swi katekile ku fika kwini, nakona hi swi gqoka njhani, nakona hi endla njhani loko hi swi hlivila, loko hi hlantswa hi nga va hi swi endla njhani swa ku fana na swoleswo. Kasi eka nkarhi wa sweswi fambeni hi ya phuza mati hi ta tlhela hi vuya eka phati 2 laha hi nga ta kumaka kona nongonoko buku i ri yini phati 2 eka nhlokomhaka leyi i nge masungulo ya kereke ni swimbalo leswi swi ambariwaka leti kerekeni. A hi fambeni hi ya phuza mati hi ta tlhela hi vuya hi ri na n'wina, amen.